takay pon maaraman kung sisaya ang Dios. Muna tabing mangilalanta ang Dios, dangan ikaduwa tabing maaraman ta kung ano ang Dios. Tabing di kita malansin ng mga ibang tao na nagsasabi na ako ay ang Dios, pero ito pala nagkaman tunay, nilalansiman sa naon ng luloko. Aragsan mga ibang tao na nagatubod sa mga tao na piyasabi nindang Diyos daw yato o tagapagligtas. Pag kinitata bagaman sa nasinda mga uto-uto, nya nga tampiyasa baninda kinman tunay na Diyos. Tan Diyos nga ni, wara nga ni, lawas o ang Diyos, Espiritu. Dangan, aragman sa ibang mga tao na mali sa pagtubod kung ano ang Diyos o mali sa pagkasabot kung si ang Diyos. Pag mali ang pagkasabot mo kung si ang Diyos, hindi mo man mangilalan kung ano ang Diyos o kung si ang Diyos. Tamali ang pagkasabot mo. Kung aramta kung si ang Diyos, dangan kung ano ang Diyos, di kita basta-basta malansi o maloko ng ibang tao na nagasarabi na sinda sa tunay na relihiyon, sinda sa tunay na nagasamba sa Diyos, sinda sa nakangila sa Diyos. Yato, di kita sa ito matatakot. Nya nga ta aramta kung si ang Diyos. Ang tao na wara aram, madali malansi. Kaya kita, adalanta kung ano ang pigatubudanta.